Wa ya bẹdẹ nẹ, ẹghẹ erhunmwu vbe sẹ o, Ẹdo ni rre owa ke ne vbe isi, wa gia na erhunmwu o. Nọyaẹnmwa, rhama ẹho ne ima ya dẹghe emwi ne u ho ne ima rẹn, rhama ẹho ne ima ya ru ẹre, lahọ Baba vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ebe Jọn ne okaro, uhunmwu ẹnẹ uviẹn, ọ khare wẹẹ, ọmwa ne ẹ na ho ẹmwẹ, ọ ma rẹn Osa, rhunmwuda Osa ọre a ho ẹmwẹ, a ho ẹmwẹ ọre Osa. Ne ima guan yan ẹre na ọre wẹẹ, a ho ẹmwẹ ne ẹmwẹ ọkhioha, a ho ẹmwẹ ne ẹmwẹ ọkhioha. Esọsi ne ima yo na, emwi ne a ya ru ẹvbo ọ bun, sokpan ọkpa vbọ ne ọ wegbe sẹ ọre a ho ẹmwẹ. Emwi ne ọ bun rrọọ ne ebe ne ọ wan khama ima wẹ ne ima rẹn, ne ima ruẹ, ne ima ya yin agbọn. Uwẹ na ya fẹ, a na vbe miẹn itohan, a na vbe miẹn iyobọ, a na vbe miẹn iwaesu, a na vbe miẹn erhunmwu, a na vbe miẹn ahẹnmwẹ, a na vbe miẹn imuegbe rriotọ. Emwi ne ebe Bible ma ma ẹre, ma ma ẹre, ma ma ẹre. Sokpan Bible wẹ ne ọ ru ikọnkọn sẹ vbe hia, ọre a ho ẹmwẹ. Uhi ne okaro ni vbiẹ, Osanobua rhie ni vbiẹ Izrẹl, ọre wẹ, uwẹ gha ru ẹmwẹ Osanobua ruẹ, vbe uwu ekhọe hia, uwu ẹtin ruẹn hia, uwu orhiọn ruẹn hia. Ọ na wẹ ne ọ ghi dia kẹ ọre wẹ ne u ru ẹmwẹ ogieva zẹ vbene u ru ẹmwẹ egbe ruẹ. Ma gha ru ẹmwẹ Osanobua, ma gha mu ẹmwẹ ọnrẹn sẹ, ma ghi mu uhi ẹre sẹ. Ebe ne uwa wẹ, ọmwa ne ọ ma ru ẹmwẹ Osanobua, ẹ sẹtin mu uhi ẹre sẹ. Ọmwa ne ọ ma ru ẹmwẹ Osanobua, ẹ sẹtin ru ẹmwẹ ọmwa ọvbehe. Ọmwa ne ọ ma ru ẹmwẹ Osanobua, ọ ma rẹn Osa hiehie, rhunmwuda Osa ọre a ho ẹmwẹ. Wẹ ru ẹmwẹ Osanobua, wẹ ma ru ẹmwẹ, wẹ ru ẹmwẹ ogieva zẹ vbene uwẹ ru ẹmwẹ egbe uwẹ ra. Wa ghe emwi ne ọ khian vbe agbọn, uwẹ gha agbọn ma gele ru ẹmwẹ agbọn. Agbọn ma ru ẹmwẹ agbọn, ẹ na gbọvo egbe. Agbọn ma ru ẹmwẹ agbọn, ẹ na ru ọkhọ ye ẹko egbe. Agbọn ma ru ẹmwẹ agbọn, ẹ na ru orukhọ da ọmwa ọvbehe. Agbọn ma ru ẹmwẹ agbọn, ẹ na gbe ọdan ye ọmwa owẹ. Agbọn ma ru ẹmwẹ agbọn, ẹ na ru orukhọ ne ọ gba erhan gba rri. Rhunmwuda ọmwa ne ọ rẹn Osa, ẹ kpokpo ovbi Osanobua ọvbehe, ẹ kpokpo ọmwa ọvbehe. Orhiọn ne ọ ma wan, ẹ sẹtin ra mwẹ a ho ẹmwẹ. A ho ẹmwẹ ọre ne a ya ghe vbene emwi ya ye hẹ. Ebe ne uwa wa ho ẹmwẹ, a ya zẹ ọmwa rrie, a ho ẹmwẹ, a ya bu abe gbe ọmwa. Ọmwa ne na ho ẹmwẹ, a bu abe gbe nẹ. Ọmwa ne ọ ma ho ẹmwẹ, Osanobua ya ọ zọ rrie, ọ khian ya bọ. Ọmwa ne ọ ma ho ẹmwẹ, ọ gha danmwehọ Osanobua, ọ vbe ẹtin lele ukpo wẹ ọghe Osanobua. Vbe uwa ho ẹmwẹ, ema na rẹn emwa ne ọ gele yayi ne ọ mwẹ yayi ẹmwata. Uwa ho ẹmwẹ, ema na rẹn emwa ne ọ fi ibeleku ne ọ ma yayi, ne ọ fi ẹvbo oghe. Rhunmwuda iyayi ọghe emwa ni bun ọghe ohoghe nọ. Eso wẹ Osanobua ho na gbe ọmwa ọvbehe, Osanobua ho na si ọmwa ọvbehe ke otọ, Osanobua ma kha vbe yọ yeye, rhunmwuda Osanobua ma ho ẹmwẹ. Ma gha ma ho ẹmwẹ, ma gha mu akpa Osanobua yọ, ma vbe họn ẹmwẹ Osanobua, ma vbe ya ru emwi. Uwa ho ẹmwẹ, a na rẹn emwi ne ọ vbe ru na, na gualọ emwi na ya rhie iyobọ na hẹ. A ho ẹmwẹ, a ho ẹmwẹ, a ho ẹmwẹ na kha na, ẹ ọghe okpia kevbe ọghe okhuo ọkpa a kha, ẹ ọghe ilovbiẹ ọkpa a kha. Ọghe na ho ẹmwẹ ọmwa ọvbehe zẹ vbe Osanobua ho ẹmwẹ ọnrẹn, ẹ a kha. Na vbe dẹghe ọmwa ọvbehe vbe na gu Osanobua, ẹ a kha. Na vbe dẹghe akpa Osanobua gu ẹdagbọn ọmwa ọvbehe, ẹ a kha. Ẹ i re emwi ne ọmwa mwẹ, ẹ a gu ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹ i re emwi ne a gha miẹn vbe obọ ọmwa, ẹ a gu ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹ i re emwi ne ọ gha ya ye ọmwa rre ẹdẹ ọvbehe, a gu ru ẹmwẹ ọnrẹn. A ho ẹmwẹ ọnrẹn rhunmwuda Osanobua ho ẹmwẹ ọnrẹn, akpa Osanobua ẹre ọmwa ni hin. Ẹ na tutu ruẹ o. Ne u fi ẹdagbọn ruẹ werriẹ ya khian ọ gha ho ẹmwẹ. Ma gha ho ẹmwẹ agbọn ọvbehe vbene ma ho ẹmwẹ egbe ima. Ma gha ho ẹmwẹ agbọn ọvbehe vbene ma ho ẹmwẹ Osanobua, agbọn na do fi werriẹ ye ne ọ ma. Ọ i fi werriẹ ye ne ọ rhiẹnrhiẹn. Ọ i fi werriẹ ọghe ilẹkẹti. Ọ i fi werriẹ ọghe ne I na ghe ọmwa ọvbehe. Wẹ ne u mu egbe ne u ya ho ẹmwẹ ọmwa ọvbehe. Ebe ne uwa wẹ ne u ghẹ, ọ wẹ ne u ghẹ vbe ọmwa ke ọmwa Osa. Sokpan Osa gha hu ẹmwẹ ọmwa. Ebe Roma huẹn iwe a oviẹn han. Ẹvbo ọmwa ke ọmwa sa, sokpan Osa ọ gha hu ẹmwẹ ọmwa. Wa hu ẹmwẹ ọmwa, ọ sẹtin hu ẹmwẹ ọnrẹn fo, ẹ vbe mwẹ ọkhiọha. A hu ẹmwẹ ne ẹ mwẹ ọkhiọha, ẹ Osanobua wẹ ne ima gha mwẹ. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, wẹ hu ẹmwẹ emwa na gbọn sẹ vberriọ wẹ, u na rhie owẹ ne ukpa ukpa nọ do wu ye okha agbọn, lahọ gie ima vbe hu ẹmwẹ uwẹ, gie ima vbe hu ẹmwẹ egbe, gie ima vbe hu ẹmwẹ ọmwa vbe ehe, gie ima vbe hu ẹmwẹ agbọn ne u ye ne ima, ne ima miẹn eke na rrọọ wa hu ẹmwẹ ruẹn ẹdẹdẹmwẹdẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ.